Lu ngapain, Lon? Tahu lu ngapain? Lu layang gua lagi main layangan lu, lihat tuh layangan gua. Bagus enggak? Lu beli di mana? Gua beli di Sinusai, mana kan Sinusai? Sinusai Cunang. Iya. Masa Nusai? Anterin gue yuk, beli yuk. Masa layangan gua tinggal? Udah ayo. Ih, kagak lah, ntar hilang aja layangan gua. Beli jasa, Ci, jadi temen. Ih, udah amat lah. Atau lu minta anterin sama siapa teh sono? Udah layangan gua udah tuh, no, tinggi jasa no. Gue beli boleh nggak yuk? Sama bapak gue yuk. Atau itu mah urusan lu. Gue takut kagak boleh. Nangis lah. Weh. Bapak gue galak jasa. Atuh pukul lu, nu. Oh, lihat nonton Lo minta duit dulu. Lu mana? Minta duit buat beli layangan. Oh, di Sinusai. Iya. Ya udah lu ke Nusa. Gue boleh nggak yuk beli layangan yuk? Takut nggak boleh doang lagi gue sama bapak gue. Ya mah galak, kalau minta apa-apanya juga nggak diturutin. Ih. Ya kan suka beli rokok yuk. Nah, ntar gue minta upahnya ya. Ya udahlah. Boleh nggak yuk? Bapak. Bapak. Wih, nah batang. Bapak pegel ya? Aduh, iya benar ini. Tuh, capek. Ino pijitin bapak ya? Iya, tumben amat lu tong. Nah, angin apa kali ini anak? Bapak pasti pegel jasa ini. Aduh, pegel ini habis kondangan ini. Aduh, malu Bapak. malu tidur. Buset, renjada sial kali. Iya, maaf bapak. Buset. Bapak mah marah. Aku mati cekek. Buset. Bapak, Gua mati satu mentali Bapak. lu. Bapak Kenapa? pengen beli layangan. Ye, gua katanya beli layangan. Ngomong beli jasa. Buat apa kali gua tanya? Iya, aku pengen beli layangan kayak si Alo. Ih, udah lah baru. Buset, katanya beli layangan. Ih, bapak beli layangan. Ih. Ih, mau beli jasa jadi bapak. Ih. Iya, anak bandel rusak itu. Rusak. Udah kita beli layangan, bangsa. Beli jasa. Ih. Ih, mau. Buat apa kali layangan? Orang-orang pada ono. Bandel nih anak nih. Tuh. Nih tuh, kurang mah tuh. Halo. Kurang nih. Beli jasa. Gua ambil baju dulu lah, malu gua beli layangan gak pakai baju. Kenal mau, ih, apa beli jasa. Ih, gua beli layangan juga. Ih, alhamdulillah lah. Bapak gua begitu mah baik. Tapi gua kudu nangis dulu. Ih, megel gua mau punya bapak kayak begitu. Apa-apa kalau mau diturutin kudu nangis dulu. Ih, lumayan lah. Di dunia ini mah, aduh, ini kayaknya nggak ada yang ngalahin sih layangan gua. Paling aja di dunia ini Lon. mah udah. Ayo anterin gua. Masa nggak anterin gua tuh? Tuh gua udah dibagi sama bapak gua beli layangan. Iya. Lu pengen mau beli layangan kayak gua? Iya, gua Tapi nggak ada loh, gua layangan kamu kan kadang nyamain. Ini sih mah penjualan ya mah layangan apa ya? Oh iya sih, nggak bisa emang deh, Pak. Yang bisa sih. Iya, anterin gua ayo. Weh, ah, Anterin gua. atuh lu mah apa? Eh, nu. Beli jasa. Bentar layangan gua tinggal atuh ada yang ngambil. Beli jasa jadi teman gua mati. Cari Itu tuh gua udah beli layangan. Gua aduin putus lo. Beli jasa. Bentar, lu lah. Ih, lu mau mana? Gua mau beli jengkol. Malah bener nih naik motor. Buru-buru nih. Beli layangan yuk, anterin gua. Anterin gua. Tuh, bayar. Udah yuk, anterin gua yuk. Gua unjukin bapak gua lah. Cih, layangan gua baru bolong. Ih, gua mau pikiran bapak gua lu. Bagus temen gue SD ini, bodo amat gua mah lah. Bapak gua galak. Ih, gua mau Lama. peteknya di mari. Duit apa gua kaget. Emang gua bilang bapak gua sih, si bapak. Bapak. Oh, biarin. Si bapak temen gue SD bodo amat gua udah beliin gak.